Tere sõbrad! Käes on munade pühal. Ja saime töölt mingi kolm vaba päeva. Mõtlesin, et läheme seiklema. Ja praegu oleme siin auto pesule juures. Läheme pesema auto puhtaks. Auto on jumala kole. Üli porine mudane. Pesame auto puhtaks. Läheme pumpame rehvid täis. Ja siis paneme leekima. Me arvame, et me teeme mingi kahe või kolme päevase trippi. Ja noh, oleneb, kui palju me asjadest nagu filmida saame. Siis on nagu teada, kas tuleb mitmeosaline video või tuleb üks pikk jälle või vaatame, et palju me saame neid asju. Et. Aga me käime pesus ära ja pumpame kummit täis. Ma räägin täpsemalt, kuhu me siis lähme ja nii edasi. Ja praegu seda vähine. No nii, tere sõbrad. Käisime just auto pesules. Ja nii hirmus kui seal ka ei oleks, siis nagu sita magnetin, nagu me ka oleme, siis alati meiega juhtub. Ja see suur masin, mis peseb autos ja kuivatab, see ei lihtsalt lambist keset autot seisma ja rikkis, puum. Ja proovin helistada, et keegi vastu võtta ja järsku mingi vant tuleb sisse. Koperdab seal kätega, katsub autot, tuleb akna juurde, et midagi soome keeles muli, siis me ütlesime, et English on. See ütles, et oh shit, I think it's broken. Et no, ma arvan, et see on katki et või midagi. Et meie auto on, et kas me oleme nagu kuivatusprosessil praegu või? Ei, ta küsis, et jõudsid vähemalt ära vesta, et noh, et kuivatada ei jõudnud siis, et aga päris ja me võtsime just kõige kallima paketi, et kõik poleerid, vahad, kuradi kuivatus, kõik värgid. Et ütles vähemalt on auto puhas. Jah, et vähemalt on auto puhas. No päris, okei, noh, saime jah puhtaks, aga mis kasu sellest on, kui auto on märg ja kõik tolm jääb kohe külge sinna, et noh, see on ikka parem kui nagu enne, aga ikkagi. No ma räägin, et meil ikka juhtub, aga tai, lähme pumpame kummit täis ja paneme leekima. Nii. Aga soome see oleks vana peer. Või ja seda nüüd. Professionaal. Ma tegin lõhki selle selja tagas. Päriselt. Ma räägin, et kõik, mida me katsume, kõik läheb perse jumala putsis. Ma kõige korjasin lihtsalt sisse, et ma hoian seda ust. Kuule, miks me kõik katski teeme? Ütle mulle üks põhjus. Kõik läheb katski lihtsalt. Mul lope läheb ka mustaks, ma olen nii kindel. Kindel, et kui sa tõmmad korra ja siis ei tõmma tagasi. Siin ei toimi mitte midagi. Pae sisse, koh. Meid kaamerast vaadatakse praegu. Tead seda või? Koh, jah. No nii, sõbrad. Saime auto pestud, kummid täis ja nüüd on aeg minna trippima. Mingi 2-3 päeva tripime, vaatame. Ja kõigepealt läheme siis linna nimega Kouvola. Ja vaatame, see on suht väike linn, vaatame, mis seal on. Vaatasin netist juba järgi enam vähem, ega seal mõned asjad on. Vaatame need üle ja siis läheme sealt 2 tundi sõitu Savon linna. Läheme vaatame, mis seal on. Ja äkki jõuame, jõuame täna veel sealt Savon linnast veel sinna Joensuusse. Ka umbes 2 tundi sõitu või 200, ma ei tea, igastas mingi 400 kilti hetkel mõtlesime, et võiks nagu täna sõita ja siis kolm nagu linna või sellist vaadata, mis seal nagu on. Ja siis äkki jääme ööbima sinna Joensuusse. Ja siis vaatame, võibolla jõuame isegi kaugemal täna, aga no vaatab. Ja siis plaanis veel 5-6 eri linna veel üle vaadata, et kogu trip võiks jääda umbes mingi 1000 kilomeetri ringis.
et noh, vaatame, mis saab ja mis me leiame ja naudime. Täna on super ilm. Algas halvasti, aga loodame, et läheb paremi. Jah, algas halvasti, aga pesulas, masin läks rikki meie pesu ajal. Kumme pumates juhtme tõmmits läks katki, ei tõmbanud enam tagasi. Ja me alles nagu tulime kodust välja. Et, no ei tea, mis täna veel siis saama hakkab. Aga vaatame, filmime ja möllame ja loodame, et tuleb äge päev. Mõnused teed ja ikka Soomes. Aha. Eestlaste pole pappi. Muud kui röövivad, iga asi maksustatakse ära, aga ega mingit kasu ei ole. Ja nii, sõbrad, jõudsime Kouvallasse. Ja nüüd oleme veduri kaubanduskeskuse juures. See on nagu Eestis võrreldes samamoodi nagu lõunakeskus umbes. Hästi palju söögikohti, suured toidupoed, mingi kuradi kellapoed, ehtepoed, riidepoed, kõik on olemas. Ja siin väljas seisab mingisugune vedur. Mõtle teid, kui massiivsed need kunagi olid, mis kuradi panid röövast peal ikka. Eriti veel tollel ajal, kui sõjaga köeti need vedureid, mis igas need olid. Mingi vend andis agulabida ka selle enne. Ulme. Aga lähme vaatame siis. Võtame süüa midagi. Ja noh, me shoppama ei tulnud täna. Lähme sööme ära ja lähme vaatame, mis Kouvola meile veel pakub. Ja siis paneme juba, ma ei mäleta, mis selle kohe nimi oli. Kuhugile lähme, Savonlinna, aga lähme võtame praegu süüa, davai. Võtame väikse teined siis, davai. Nagu ma ütlesin, siis võtsime sweet chili kana heined mõlemad Ilonaga. Ja ma ei tea, kas see on mingi Hiina, Korea või Jaapani, mingi joogid, teile külm kapp on erinevaid täis. Aga me ei hakka kõiki ostma, et üks oli 4 eurit. Võtsime siis kaks erinevat prooviks, sellised näevad väljas. Toit vannus hakkab, see hakkab see laulma meil sinna. Aga vaatame, kui seal joogits maitsevad. Enam ei tulegi. Pani selle arbuusi teeme. Oh, meil on valmis just. Ühesõnaga toidud jõudsid lauda. Näevad väga head välja. Ei hakka neid pulkes võtma, ei viitsi lolli mängida, tahaks süüa. Ja proovin seda arbuusi jooki siis. Proovin seda sinist. Jumala, proovime seda sinist ka. Kaplid sisse ja seema. See on kuum, ma näen ju. Võrtsikas. Ile on nulli fänn. Võrtsikas juba ütles. Aga kuule, me sööme ära ja siis lähme vaatame edasi. No nii, sõbrad. Kouvallas järgmine sihtkoht, mingi kirik. Mis nimi oli? Püha Risti kirik. Oota, ma ütlen nime. Ütle. Püha Ristin kirko. Kas te kuulsite seda või? Vaadaks seda. Selline näeb see kirik välja siis. Mis te arvate, kas meid sisse ka lastaks või? Ma ei tea, miks siin autod on üldse. Tänan. Munade pühad ikkagi, pühad, ma ei tea, reede, äkki kõik on kinni siin Soomes, kes seda teab. Aga lähme vaatame, äkki saame sisse.
Do you speak English? Yes, this is not allowed. No joo, siin tuli rongijaama, siin piti olema mingi hull see. Mingi vana vedur no, seisma. Mõtlesin, et tuon vaatan üle, aga mida ei ole, on vedur. Noh, rongi ja värki täis ikka nagu rongijaamal kohane, aga ei leidnud, no, ei näin. Ilontsi viitsin ka kaasa tulla ootama autos. Et ma olen tagasi. Ma arvan, et siis Kouvolas on üks koht veel, mida võiks vaatama minna, aga ma ei tea, kas nagu kas leiab selle koha üles. Google ja siis mapsist otsisime ja lõin. Vaatame, tiirutame veits ja kui ei leia, siis paneme edasi. Savon linna. Ja nii on. Tulime Kouvola kesklinna. Vaatame, kas siin on ka midagi näha. Pole varem käinud. Igal pool on poed. Pea tänav või see kesklinn või kõik läheb välja nagu see nõukogude aegne mingi teemane. Suur pikk sirge ja kahel pool vanad majade hoonede. Kouvola kool, 1926. Ja pargike. Kes koht siis vist Kouvolas? Ei tea, kes linn või meil. Väiksed priikad Hessist. Mõnus. Väljas on nii soe juba. Teega kaip. Teeme friikad ja liigume edasi. Ja nii, sõbrad. Tulime teebele ei. Repovesi National Park. Mingi matkarada siis. Mõtlesin, et tuleme vaatame selle ka üle. Jalutame natuke. Vaatame, mis me siit leiame. Juhul, kui peaksite kunagi tulema Repovesi National Parki Kouvolast, Kouvola kaudu siis. Siis ärge madala autoga tulge. Ärge kiirust ületage. Ja nii ongi. See oli reit. Ma oleks 4 korda ma sillad alt sõitnud. Võibolla on midagi katki ka, ega ma ei tea. Ma ei vaatan, ma ei viitsin oma närve raisata enne jallutamist. Pärast tagasi läheb, siis vaatab mudased teed. Pead sisse ei vajunud või kinni ei jäänud. No loodame, et see on seda väärt. Vaatame, mis me saame siis. Ilontsu ka jälle oma tossukestega ilusad valged äärega naigi tossuda. Vaadake, mis siin on. Ja ma juba vajun. Mõnus selline. Ega vist ei oleks pidanud siia tulema. Aga noh. Kohe kindlasti mitte. Kohe kindlasti mitte. Vaatame. Kui paari kilometri jooksul midagi ägedata, siis lähme tagasi. Tegelikult siin peaks olema üks äge sild ja värgid. Aga noh, vaatame. Mitte midagi ei ole. Mille on räägimud? Lähme tagasi, me ei tulnud. Oleks põhku käna pannud. Me ei tulnud metsa, me tulime vaatama, mis väärsusi vaatama. Jah, linnadesse. Vale pööre täielik. Vesime 22 euri auto ja nüüd on sama sugu. Mis veel? See taun. Tuleb veel midagi? Mina mitte. Ilona juba karjub seda taga. Mis teha, kui me siin juba oleme, siis võiks natuke ringi käia. Ma kõvasti taha öelda. Mõtla tuleb veel lajatas vastu peal. Vaati iga koha peal libisem, kus ma lähen nii vaata. Vaata jää, tärre nugrusse. No sõbra. Esimene mingi mini kose moodi värgendus sinna.
No ei läheks, paugutame edasi. Täis käigus. Tegelikult mega ilus koht, kui siia suvel jälle tulla või kevadel. Me ei pole jah, matka riietes, kurat. Matka saapaid oleks vaja, jah. No oleks käinud matka saapaid, aga siis oleks päris äge. Aga... Ma kujutan, et suve, kui see järv siin kõik voolab kõrval. Siin on hästi suur järv või? Ma ei tea, mis seal siin. Mega ilus, mis on ikka läge. Päris rets, jah? Võimatu missioon lihtsalt surma saada mingis sitas kohas. Vaadake, keeru kaamer ümber, see on kõik sinu süü. Sõbrad, kolm kilt ei näenud veel mingi tornini. Aga kuna meil ei ole matka neid asju, siis suht halb. Ilon on nii läbi ka. Või... Ise oled ka läbi. Ei ole. Oled ju. Mõtlesin, lähme torni juurde, sa ütlesid, vaata meil, lähme, kus see park läheb? Kus see park on? No näed, Saarijärvi põhte 0,9 sinna. Ma oleks saanud siit tee pealt. Juh. Aga sulle meeldib juba matkat ja nägid ilusat koske. Sõbrad jääb ära, ei läheme kuhugi. Parklasse tagasi, meil on nii... Pikk maa trippida nii palju veel näha ja suvel. Ma arvan, ühe, kui ma Soome tagasi, kui ma peaks tulema nagu puhkama või midagi otsima, mida teha. Suvisel ajamalt on 100% seal tagasi matkama. Telk kaasa, söögid, joogid, siin oli nii palju meie grillkodasi. Kuivad puud, lõkkeplatsid, ujumiskohad. Räiged kõrged kaljud, te kujut ettegi. Mägi, mega kõrge. Üli kõva vaade alla järvele ja kõige. Nii ilus! Näitas, et... Mikkeli. Nii paadid. Jõudsime Mikkelisse. Ja mega väsind olema. Aga sööme ära ja lähme vaatame. Mis siis siin Mikkelis vaadata on ja väljas räägin edasi, sööme ära. Olen Mikkelis. Siin väga teha ei ole. Mõned kirikud ja katedraal ja ilusad pargikesed ja paar muuseumit isegi oli ka. Aga noh. Kesklinn on selline oma moodi kõik, mõnus. Tuled suvel, istud kuradi maha ja sööd jäätis, see oli ilus suur keskväljak, igal pool on poed, shopping center, söögi kohad, värgid, särgid. Päris võimas see Mikkeli katedraal siis. Mõnus, vaade ka pea tänavale. Ma vaatame, mis lähemalt ka, mis teema on. Lähme vaatame edasi. Ma ei tea kuhu, aga... Kuhugile ikka! No tere! Ilona jälle viitsin tulla. Mõtlesin, et tulen vaatan üks üles. See on see... Mikkeli linna torn selline. Ja... Noh... Suvel saab ülesse sinna. Päris kõva vaade sealt. Aga nüüd sõbrad.
läheme mäeotsast alla, paneme auto hääled sisse ja lähme paneme Savon linna poole lõpuks. Ilonis läheb rooli. Nii palju siis auto pesust. No nii sõbrad, jõudsime Savon linna kohale. Ulme päev on olnud. Arvasime, et täna jõuame Johensuusse välja. Kell on õhtul 9 kohe. No ei jõudnud. Liiga palju on veel minna. Jääme siis Savon linna ööseks. Ja homme läheme Savon linna uurima. See on niiglaslik katedraal. Räme loss. Ülikõva loss pidi olema. Vaated on metsikud lihtsalt. Vesi on igal pool suvel. Sellised meeletud vaated. Sellist räiget päikes loojangat pole ammu näinud nagu täna oli. Päike oli nagu täiesti ring lihtsalt. Midagi. Kõik oli oranj. See oli lihtsalt mega. Ülikõva. Ja ma ei tea. Ööbime kuskil spa hotellis. Kasiino spa hotell. Ja vaatame. Ujuma muidugi enam õhtul vaata ei saa, aga me mõtleme, et võtame lihtsalt ööbimistoa omale ja siis hommikul ostame võibolla eraldi spa piletid ja vaatame, kuidas see ka välja näeb, aga kindel ole. Kui ei viitsi, siis ei lähe, lähme kohe linna peale vaastama. Aga lähme siis, võtame ruumi ära. Saime ikkagi tasuta spa piletid hinnas. 129 eurot üks öö. Ja kõik 7, ei pool 8. Õhtu 10, mis spa lähti. Ja hommiku 7 tasuta söök. Spaasse saame minna. Ilm. Näe, spa. Kule, ruum. Ruum. Kõik poed oli kinni, midagi juua, midagi ei olnud meil. Tahtsime S-marketisse minna, et osta midagi juua ja kõik on kinni, vaata pühad munad peal. Ja siis õnneks küsin, et kas siin mingi regiooski või poodi ka teil on. Ei ole, aga seal oli õnneks üks külm kapp kohe leti kõrval. Täiesti tühi ka, vaata kõik oli ära ostatud. Saime kaks pepsit ja mingi soola krõpsud ja see on kõik, mis seal oli. Aga me tulime siis ikkagi magama. Vaatame siis, mille tuba välja näeb. No nii. Kaks ühe inimese voodi. Noh. Ma teetse sellisel laudle. Telekas. Rõdu. Näe. Kliimalaud, sa saad siin süüa voodis. Rõdu, jah? Noh, ma arvan. Kohe teisel korrusel ei pandudki meid kuhugi ülesse. Ei ole olla. Tubas on selline vana moeline õnnega. Aga samas on kõik olemas. Voodi, telekas, peega. Ah, vaata, manni toga ka. Haiseb natuke odava. Haiseb selle odava, jah. Odava järgi, mingi veneaegse kappi järgi näiteks. Oi. See on nurgas. Sinu haiseb. Haiseb, jah. Ei, no, ma ei tea. Tegelikult pole hullu, ööbime ära, aga 130 eurot ikkagi võiks midagi paremat olla. Me vaatasime isegi hosterid, on siin kuradi 40 eurot. Kaks voodi, piltide pealt nägid päris hea välja.
et ma nüüd ei tea, kas spa hotell ikkagi see ei ole seda hinda väär kindlasti, aga no viimane hetk kolm ruumitõrve hotelli peal oli üldse vaba ja et me üldse midagi saime uurisin kõik teised hotellid ka läbi igal pool oli ainult üks ruumi niimoodi vaba vaata Soomes on nüüd reede esmaspäeva vaba kõik täist täna reede esimene päev siis kõik täistavad munade pühi kõik igal pool segilakud täis ja tulevad ka vaata puhkama ja nautima ja siis oligi nii vähe ruume aga jah me oleme tegelikult rahul kui vaadati seda voodit mõlemad ühe inimese voodid jumala mõisa ja kuradi pehme magama mõõ ära käime hommik ujumas ja läheme avastama aga me ei lähegi täna Google enam nagu nii ei lähe Google siin ei ole midagi praegu tegelikult oli spa 10 täna lähti meil oleks tund aega või aega minna sinna aga ei viitsi kiirustada homme rahulikult läheme praegu võtame pakime ennast sisse ja Lähme magama. Ja ma arvangi, et hommiku sõbrad näeme. Võtan kaamera jälle kaasa spaasse ja vaatame, mille see ka välja näeme. Aga tavai, võitke kõva. Tere hommiku sõbrad. Ärkasime ja pesin kähku hambad ära ja jääme natuke liiga kauaks magama. Mina enda arvatust üldse ei kuulnud ilana, oli õhesel kinni pannud. Ja siis ma küsisin, et palju kell on. Soob 8. Hea küll. Hüppasin, karkasin püsti, nüüd lähme pesema hambad ära. Pesime hambad tähendab ära. Ja nüüd lähme otsime süüa. Vaatame, kuidas see tasuta hommikusaeg on siis. Ja ma tahaks väga kähkus paask ära ja ujuda ja sauna ja värki. Ja lähme vaatama. No nii, hommikusöögi valik oli päris normaalne. Igasuguseid krõbuskaid, kohupiimasi, moos, värk, särk, kõik oli olemas. 4 erinevat õunamahla. Apelsini mahl veel, mingi cranberry juice, igast asju, mõnusalt külmast, masinast, tulid, kõik on jumala timne. Võtsime, ladusime ilmselgelt liiga palju, aga no, kahe päeva, noh, vaatame. Ja sõime ära siis, looda, et jõuame spaask ära käiva. Sõbrad, spa nagu spa ikka. Praegu noomik nii vara, täiesti tühi ühtegi inimest, pole jumala timm. Lähme siis naudimale. Sees on aurusaunade värgide tööta. Üks tavaline saun töötab. Ja siis seal on naised ja mehedel koos selline saun või ala ka, kus saab olla uniseks. Aga istume ja mõnuleme siis vähe. Ega siin väga midagi kiita, ei ole midagi erilist õve. Et üks suur ujumispasseen ja mulli vann. Ongi kõik enam-vähem. Sõbrad. Mega mõnus. Soe vesi õnneks. Söök oli üli kõva. Nii palju valikud. Seal olid veel kohupiimad, erinevad kisellid, pudrud, moosid, krõbuskad. Või leivad, magustoid, kõik oli olemas. Ma räägin, et aga kui ma annaks selle hotellile hinne näiteks viiepalli süsteemis, nagu viietärni süsteemis, ma annaksin 2,5. Nagu sa saad siin kõik tehtud, mis sul vaja on, sa saad siin ööbida, sa saad süüa ja sa saad spaasse ka, aga kvaliteet. Tuha kvaliteet oli viietärni süsteemis 1. Voodi oli mõnus pehme, meil oli 2 üheinimese voodit, ei olnud hullu, magasime ära. Aga muu kõik, mis siis, et seal oli konditsioneer ja telekas, aga tuba haises, vana kopend haisu järgi. Ja no üldse muu kvaliteet, kõik oli andis täiega tunda. Ei olnud palju see asju nagu mingi kasvõi hommiku pesed hambaid, mingi klaas, et saaks ja sellist, noh, lihtsaid asja. Et oleks võinud nagu olla, aga noh, see ei ole nii tähtis muidugi, aga noh, no, ei olnud päris see. Hommiku söögi ma annaks viietärni süsteemis 5-5. Väga suur valik, väga timm oli. Ja spa, noh.
reaalselt nagu saunas saad käidud, mullivannis saad istutud ja heal juhul natuke ujutud ka, ne. Aga kuna on nii palju paremaid kohti ja selle raha eest või isegi odavamalt, siis mingi 2,5-3, et midagi erilist ei ole, aga ma räägin, et kui lihtsalt tulla üheks sööks ööbima, nagu kannatab ära küll. What's up? Aha, külm esi jah. Ongi külm, kui sa tuled seal soojad. Jumala jahe vesi, aga ta ei ole mõnus karastav. Jumala imelik on olla. Imelik? Miks? Midagi jahe. Aga see ongi normaalne. Sulle meeldi ei olla rahulikult nii, et kedagi ei ole või? Mulle küll meeldi, jumala timna. Kas või üks inimene võiks olla? Ei tea, mina ei taha kedagi. Vaata kui hea, see on mitte ühtegi hinge. Siit saate juua sõia tellida. Noh, või võtta, ma ei tea, siin ei ole kedagi. No nii. Peaaegu. Vasaku käega. Uus katse, proovi vastu molli saada. Lähme vee alla ka, vaata mis kvaliteet sellele GoPro siis vee all on. Ma ei olegi veel katsetanud vist, ma ei mäleta. Ma ei tea, kas on hästi näha või ole. Hommiku kuradi 7. kuni 11. on siin mulli vann, bassein ja üks saun. Siis on 3 tundi spa kinni. Ja siis hakkab päevane aeg, et kella 2. siis õhtu kella 10. argipäevit ja nädalavahetus kuni õhtu 11. Et siis tehakse need kõik mulli värgid siin 1-2 tükki. Et siis saavad, need lähevad käima ja auru saun ja ei tea, võibolla midagi veel, aga hetkel ei tundu. Siis ma olen võtanud korraliku leili jälle ja siis saame minna katedraali vaatama ja lossi, ma tahaks lossi kõige rohkem näha. Loodan, et ta näge. On ujutud küll. Lähme võtame seda korraliku leili ja siis lähme linna avastama. Leili, leili! Jumala mõnus kedagi olema. Auru sauna naised meedest koos. Ei toimi. Lähme sauna. Viska leili, sest leil on tervisele hea, viska leili. Normaalne, päh? Mõnus, mõnus. Nii on. No nii, sõbrad, spaas käidud. Kohe spa kõrval jõu saal kõigile kasutamiseks. Tegelikult külmalt ei taha hakata panema. Lähme.
Lähme nüüd vaatame, kus see lants on. Lants on siin. Tau! Mõnus. Mõtlesin, et pean äkki minema seal tussi all, kus me ruum oli. See on nii väike mõtet. Sai mõnusalt siin ära pestud, olid igas šampoonid ja värgid. Mõtlesin Sulle? Mul tuli ka isa pajaga. Oleks peaaegu kaamera peale astunud. Ma põhjan vaata põrandale, et see on hea jahe vaata, kui saunas on. Aga mul ei käinud ega midagi. Põhimõtteliselt sätime viimased asjad veel ära ja siis lähme katedraali juurde ka. No nii, sõbrad. Tsekkisime välja ennast, näh, hotelli toast. Või noh, aitsime asjad tagasi. Ja lähme siis seiklema jälle. Lähme vaatame katedraalide ja lossi tulede. Tavai, noh.